Guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Neda Brahîm bi we re me di xelekeke nû ji koşeya nûjdar de. Guhdarên me mijara me îro li ser nexweşiya tesebuxata ye ango ew xalên reş ku rû derdikevin. Ji bo ku em zanyariyên bêhtir li ser vê nexweşiyê nas bikin em çûn cem Doktor Hiznî Osê pisporê nexweşiyên cildiyê ji me re axivî li ser vê nexweşiyê ka em bi hev re lê guhdar bikin. Ez Doktor Hiznî Osê me, îxtîsasê Amrad Cildiyê û Zuhriyê me, li Qamişlo dirûnim. Mewdûek heye dibêjin et-tesebuxat yanî çi kelef, nemeş, şeme, tesebuxat el-hemlî ew kelef el-hemlî. Kelef tê elcendin, îlacatê hedîs, leyzer heye, leyzer frakşînal. Kelef tebeqa, kelef du new'ê wê hene, gamiq heye, bişrewî ye û kelef fatih edemî ye. Leyzer heye, leyzer frakşînal ew dewaî. Lino alim ji hemû ji wan nayê leyzer çêkin dewaî. Îlaca bendê ewil, krêma ehmadil fewake, eyar timanê, ew dibêjine di lîno elfa plas, eyar timanê bilmiyê, çê tebeqatê emîq yê kelef ji bin ve divekê. Ev rojê du car e, nîv saetê nîro, nîv saetê êvara mo deynê. Ya duwa wîqayê min eşî'etê şems, waqê şemsî mo deynê, sibaha û esra. Û krêmeke muxezzî leylî, lêno kelef tebeqatê ji bin ve paqij dike. Xelayê mirî li ser dimênin, ji bo muxezzî leylî xelayê mirî bavêje û her 14 roje xelayê cê didin ji bo melmesiyê ne'm bê û beşere paqij bê. مدة تجديد الخلايا البشرية طبقات سطحية حتى طبقات عميق 56 روج إنسان في نبجي ولا دقينا وسينا زرحت بوم دهيبا استعمال كي بشرية ومدة تجديد الخلايا البشرية طبقات السطحي أو بجن طبقة المتقرنة 14 روجة بشتي 14 روجة نخش استفادة كي بعلاجاتي تقليدينا وحديث جد مشي بو مستعجل بي ناوی جهاز لیزر فرکشینالا دو جلسه حتی چاره مشرای پخشت بی ابش بوی تصبغاتا. نمش هي وشامات هي تعرفها نمش بشروية وراثية تتأثر بأشعة الشمس أو نقطة بني بجن تجمع خلايا ميلانوزمات لا تتحول نقشي بسجيناتي. شامات أوجي بشروية وراثية تجمع خلايا ميلانين قد تتحول إنه شامات أنا خبيث وسليم شاماتي خميس ميلانوما جمز لاما سر عمود الفقري تي رشم لونيوة أو بني غامق عند النساء عساء وكحل قدم أبيك دكتور بيجي حذر بي نخش ومعالجة شامات هنا استئصال الجراحي مع هامش الأمان بمدة سنتيمتر حوافي بتبي وشاماتي دي يا مسطح أف ليزر واتبي وليزري شاماتي مرتفع يا جراحينا يا مس بالتخسير الكهربائية يا ليزر.